Azul a Mass Ali, dagi aql-ak deg yiwen umkan qqaren-as Mlata, ɣer rrif Uẓeffun. Aql-ak rrif n yillel, tqurbeḍ lebḥer. Donc aql-ak dagi deg yiwen n wakal, Allah ibarek, yeččur akk d leḥcic. Atan nessaweḍ ar ɣur-k, ad ɣ-d-temliḍ akk cwiya akk acu yellan akk dagi. Tanemmirt, aql-i déjà cenfeɣ. Ẓer ayɣer cenfeɣ si Wacnaf, wagi d Wacnaf. Ah, je suis bien, mais wagi qqaren-as Wacnaf. Wacnaf. Ẓer ma d Wacnaf. D wagi, d adernu-yagi ata. Voilà. Aywa. Ṣaḥbi, muɣel kan. Une plante envahissante, 1 milliard tɛeqqayin i d-tettak. Zerrɛen-t, c'est pour ça i t-kerhen ifellaḥen. Ittett-asen akk yiger. Dagi aql-aɣ deg umkan wagi yeẓẓa wagi tiriwa. En attendant, umbeɛd nufa-d yiwen n yemɣi. Oui. Nufa-d yiwen n yemɣi dagi. Qqaren-as plante envahissante am tagi. Am wacnaf-agi ma kan tcenfeɣ tikkelt tamezwarut. Wagi daɣen c'est une plante envahissante, truḥ-d si Marikan. Akka i d-nnan imusnawen imeqqranen. Imezwura. Tedda-d di tcekkarin n yirden neɣ temẓin i d-ttawin zik. Si le 15e siècle ttawin-t uqbel ad d-, bien sûr, après avoir découvert l'Amérique, Christophe Colomb et tout ça, donc l'histoire, il est venu des Amériques, umbeɛd il envahit les terrains en Kabylie. Dagi, puisque aql-aɣ di Mlata, attah ulac uqbayli ur tt-issinen ara. Tagi s teqbaylit neqqar-as nekkni di temnaḍt n wedrar ibusemmamen. Kenwi teqqarem-as asemmam. Llan wid i s-iqqaren qwirṣa. Ayɣer? Parce que, tout simplement, isemmum. Am lqareṣ, isemmum. Justement, yesɛa un goût acidulé, d asemmam. Oui. Pour ça s-qqaren ibusemmamen. Umbeɛd, yesɛa ajeǧǧig, muqel kan, hak ya Rebbi. Ajeǧǧig-agi-ines. Tura wagi si mois de décembre i commence yeǧǧuǧǧug. Décembre, janvier, février, aql-aɣ mars. Ayɣer? Parce que c'est un ensemble de fleurs qui fleurissent au fur et à mesure. Donc chaque semaine i tefluri snat neɣ tlata. Netta d tameqqunt. Après, deg wass, mi ad d-iffeɣ yiṭij, ad s-yecɛel akkiki yiṭij, ad s-yeldi iman-is, oui, ad d-azzlent tzizwa, parce que c'est une plante mellifère. Oui. Wagi gemren-t di tzizwa, ḥemmlen-t tzizwa. Umbeɛd deg yiḍ, hop, ad iɣleq. Atan ad tettwalim d'ailleurs iɣleq. La tige-agi-ines tettmačča. Umbeɛd acu d-ufiɣ nniḍen daɣen, mi ttmuquleɣ kan nekkini tamusni ur ssineɣ ara aṭas. Ufiɣ-d belli yesɛa tlata tafriwin. Ad ddmeɣ tameqqrant. Semmeḥ-iyi kan, ad ddmeɣ tameqqrant. Yesɛa tlata tafriwin, yeɛǧeb-a ya Rebbi, muqel kan. C'est des trois cœurs. Tlata wulawen d imecṭaḥ. Du moins, la forme qu'on, l'être humain dans nos cœurs. Trois cœurs. C'est un trifolium. Trois feuilles, trifolium, tlata les feuilles. S wadda, s wadda daɣen, imi ma ttɣizint akka tibḥirin tilawin zik, ad sɛaziɣ mana yiwen n uẓar ukessar ad gren imuc. Ad luxe, d aẓidan. Nekkni ur t-nessin ara deg udrar, yerna pourtant, ssaɛt-agi kan yessen kan s ufella, s wadda ur t-nessin ara, ufiɣ-t-id justement dagi ɣur-wen, deg Iflisen. Nsettit, nsettit akk dagi, la, am kawkaw. Kawkaw, justement, germimuc. Ayɣer germimuc? Germec, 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 kawkaw, germec, germec. Ḥaǧa akk kon germimuc, ad tt-igermimuc. Exact. D aẓidan. Donc, c'est une plante envahissante. Oui. Mais bon, déjà, il est riche en azote. Tura tura igran anida, neɣ amek s-qqaren, isem-is, urtiwen, oui, les vergers n wid ẓẓun ččina, yeqwa. Bufarik, bufarik teqwa, yeqwa, ččina. Non pas seulement il garde l'humidité, oui, isem-is, aman, u tis snat, il enrichit la terre en azote. Il enrichit la terre en azote. Donc, c'est une plante utile dans la nature. On dit qu'il peut être médicinal, c'est sur le plan biochimique, mais kra n usufar i tesɛa zdaxel, yeɛni, ṣṣeḥḥa, mais kina ḥeqq Rebbi ar tt-ɣeẓẓeɣ. D'ailleurs, ulac, amek s Leqbayel, neɣ ulac Aqbayli ur s-tett ara akka. Ad iɛeddi ad tt-iɣeẓẓ. Acu, bnadem ad imuqel anda zeddig lḥal. Anda zeddig, ad akal, maɛlic, ad akal, ad akal. Ata. Akal bu waqit. Allez. Ur bik mačči d ayen n D ayen i ur aɣ-, aywa. Un goût. Un goût, c'est akka, c'est acide, mais nekkini, ça me dérange pas. D s lbna-nnes. D'ailleurs, c'est comme ça, ad d-rnuɣ kan ciṭṭaḥ. Ad d-rnuɣ sfuǧǧuɣ. La vidéo ilaq ad tt-dépasser 5 minutes. Ma sfuǧǧuɣ aṭas ur tettwali ara lɣaci. Ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa. Is-agi-nneɣ yesɛa rebɛa, yesɛa tlata imukan. Kra imukan ttafen tiẓeṭ, le goût doux. Voilà. Kra imukan ttafen terẓeg, le goût amer. Kra imukan ttafen l'acidulé. Voilà. Kra imukan ttafen uddik. Donc, nekkni, imi d imeẓyanen, ntett kullec. Ntett waɣẓaẓ, ntett usemmamen, ntett kullec. Après, donc, on a travaillé les facultés gustatives. Et c'est pour cela que quand je mange maintenant ça, ça me dit rien. Pour moi, ẓid. Tanemmirt. Tanemmirt a Msɛsɛi.